Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces kuv rov qab los txog tsev lawm, rov qab los txog poj niam me nyuam lawm na. Ces ntawm no yog kuv tus me niam tsev os, thiab kuv tus me ntxhais nkauj tshiab na. Peb ua nam tom Xeev Khuam ces kuv nyuam qhuav los tau ob peb hnub no. Me ntxhais no, nyob zoo os, nkauj tshiab ib thaib duab os no. Nyob zoo os, npais no. Nyob zoo os, koj kaij no. Ntxhais koj kaij no. Koj kaij no. Hais, koj kaij no. Hais, nyob zoo no. Nws keej tshaj na tab sis nws txaj txaj muag nws tsis hais. Peb tas lawv tsev tau peb. Hnub no tuaj koom ua niam txiv ntxawm nkawd ua plig rau me nyuam no na, ces peb tuaj koom txiv ntxawm nkawd ua plig khi tes rau me nyuam na. Coj nej mus saib rau hauv tsev no na. Tus npua yog tus uas nyob rau ntawm no nej tab tom muab pav khi rau ntawm no na. Ib pliag ces hu plig tas ces yuav muab tua. Tus npua no na, tus npua no yog 1 lab 5 no na. Npua ces kim tshaj plaws li lawm no na. Tus npua no nyaum thiab tsis tsaim kawg li. Tus no yog kuv dab ntxawg na, tus no yog kuv dab ntxawg. Ntxhais, koj kaij. Lam mus nrog lawv ua nam xwb los yeej muaj poj niam me nyuam tas lawm na, tab sis yus nyiam ces yus yuav tau pais li raws li yus lub hom phiaj li yus txoj kev ntshaw yom. Kuj muaj los coob coob leej ntau tus tias kuv mus ua nam li no ces tsam li tham hluas nkauj sis hloov siab rau poj niam na yom. Tab sis kuv kuj tsis pom qab hais li cas, tab sis kuv tsuas teb rau sawv daws hais tias peb neeg nyob, yus txoj kev xav tsis zoo li lawv txoj kev xav yom, lawv yuav xav cas rau yus, lawv yuav hais cas los tsuas yog yus ntseeg yus tus kheej xwb na. Ntawm no kuv tus me niam tsev na. Ntawm no yog zos Nab Pauv na. Nram no yog txoj kev loj ne, txoj kev loj, txoj kev ntsuab nyob rau nram no lawm. Los tom no mas, kuv coj nej mus saib nyob rau nram no. Ces tes puas muaj, cov ntawm ko yog dib Suav yom? Ntawm no yog lawv cov dib Suav na. Dib Suav. Dib mos mos. Teb chaws no mas ntau tiag tiag, lub teb chaws no ces yog Suav tuaj ua na. Suav tuaj ua cov dib no ces lawv muab ntim cov keb ib yam li lub no ces lawv muab xa mus rau teb chaws Suav lawm. Hnab no ces yog ua dib na, hnab no lawv mus yuav los los. Cov no ntshe yog cov Suav yuav tsis tas cov ua ntxaij yom. Yuav loj kuj tsis loj, yuav me kuj tsis me, lawv tsis muaj cov kiam phaum ces lawv, Ob lub tsev ntawm no yog wb ob niag txiv ntxawm nkawd lub na. Lub ntawm no thiab uas lub nyob rau puag tom no na. Kuv ncaim neb pais tau tsawg hli ne? Kuv ncaim nkawd pais tau ib hlis nkaus na, los txog kuv tus me ntxhais twb paub paub tas, los txog nws txaj muag tshaj plaws no, cav khawm nkaus kuv. Khawm nkaus, twb khawm tag mas txaj muag mam li fee. Khawm nkaus kuv. Koj kaij no txhob noj koj. Ntxhais koj kaij no mas, koj tsis hais. Ntxhais ua no, nws txaj txaj muag tsis ua. Yus nco tshaj plaws na yom, yus mus ib qho mas yus nco ib qho pom mas yus nco tshaj plaws na, hu xov tooj nrog nws tham mas nws txawj txawj tham lus. Tso nws ua si, muab nws tso nws ua si nws dhia ib sab. Tso nws ua si. Tus hnav tsho dub no yog kuv dab ntxawg na. Tsis ntev xwb twb muaj me nyuam loj li no lawm. Ntxhais dhia cas me ntxhais? Dhia puas tau? Keej tshaj, ntxim hlub tshaj. Ntxhais los. Yog sawv, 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 sawv. Tua qaib tso, tua qaib ntej mam li tua npua na. Neb li nkag qaib na, neb li los neb yuav? Es cas ho pw nram lawv? Tua qaib tag mam tua npua los? Tua qaib tag tso mam li tua npua. Mas koj saib phob ua tus dab tsi na, phob tua tus qaib cib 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 nyim no hu li me ab plig, hu tus me ab plig. Ib tag kis pog xa tau tus npua tuaj mam hu koj plig na. Hu Nkauj Tshiab plig tab sis niam tseem xa npua pem tsev tuaj, tuaj txog tso. Tuaj txog tso peb mam hu. Hu tus me ab me me no plig na. Thauj lawv lab puab ces hu tus me ab no plig. Txhob quaj, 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 yog rau me thiab lauj. Me ntxhais, koj saib me ab los? Koj nyiam nyiam me ab los? Me ab pais a. Pais nrog me ab ua si. Khaws kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag ha. Txhob tsis siv zog khaws lawv thiaj nyiam koj. Txhob tsis siv zog khaws, txhob tsis siv zog khaws. Sawv los. Muab hnia ib pas ha. Me ntxhais hnia ib pas. Tsum, nws tsis nyiam koj os. Koj txawj hnia dhau, me ab tsis nyiam koj lawm. Tua npua, tua npua rau peb saib os, thaij rau peb saib os. Cov npua no yog npua yuav nram mab daum los mas nyom kawg li. Cov npua plaub ntev ntev khwv khwv npua teb na cov npua no na. Nyom tas tas, tua kiag qhov ncauj yuav tom na. Ua pam qhov ncauj rau los mas tua. Ntawm no yog noob qib na. Cov no yog noob qib, lawv tseg ntau tiag tiag, xyoo no lawv yuav teb ntau tshaj plaws, xyoo no qeb tau nqi heev li. Ib los 7,000 ces xyoo no lawv yuav cog kom ntau 10 hnab noob qib no, lawv yuav teb ntau tshaj plaws li na. Ntau tiag tiag. Lawv tseem yuav tua npua na tab sis mas es tsis xav kom pom ntshav ces tsis zoo nkauj ces kuv thaij los rau sab pem no lawm. Tus npua loj kawg thiab, 1 lab tawm tiam no tab sis mas nim no ces npua kim kim ces 1 lab tawm ces loj no thiab. Tab mas loj no los yeej loj kawg li lawm thiab. Lawv tua npua na. Yuav los hu me nyuam plig, tag kis seb kuv niam lawv xa puas tau tuaj txog, yog tias lawv xa tuaj txog ces wb yuav hu ib tug me ntxhais plig thiab, nws txhob txhob puab nws quaj quaj taug li ces wb yuav hu ib tug me ntxhais plig thiab. Hnub no tuaj koom lawv, tag kis tsaus ntuj seb puas tau txog wb thib. Tag kis ces ua qhov muag qab zib, tag kis ces txog wb thib, wb hu ib tug me ntxhais plig thiab. Tsis muaj leej twg thiab na, tuaj peb leeg li no thiab xwb, txiv neej ces npaum li no. Tab tom dob qaib na, ob tug qaib no yog qaib hu plig. Tus niam ntxawm thiab es tus pog ntawm no nkawd tab tom dob qaib. Kuv thaij nees xwb ces kuv tsis nrog lawv ua hauj lwm, kuv thaij nees rau nej sawv daws saib. Kuv muab neb thaij os. Lawv tseem tab tom tom dej kub ces lawv hlab npua. Npua es twb muab tua tuag rau sab tom no, ntawm no yog tseem rhaub dej hlab npua na. Yuav hlab hauv phiab xwb los yuav hlab qhov twg? Cov dej uas yuav hlab tus npua na. Yuav muab tus npua hlab lawm na, twb npaj tau dej tej no lawm tab sis mas tseem hais tias dej muaj ntsis tsawg ces ntshe yuav muab rau kiag hauv lauj kaub. Rau kiag hauv lauj kaub mas ntshe thiaj hlab, yog tias ywg mas ntshe dej tsis tshua txaus. Hlab npua li no na, tsis muaj phiab thiab ces lawv cia li ua rau kiag rau hauv lauj kaub li no xwb. Rau yav pob tw tag ces mam li ho muab yav taub hau coj los rau mam li hlab yav taub hau. Tus npua no mas khwv npua teb tiag tiag li na, plaub mas ntev ntev os, yuag yuag thiab mas thooj nkaus npua teb tab sis mas tsis yog thiab, yog npua mab daum, yuav nam mab daum lob ces lawv tus uas coj los muag nyiaj xwb ces lawv tsis pub kom rog rog, lawv pub kom thaj mab da es tib neeg txhob tib es lawv yuav xwb na. Loj kawg thiab. Rau yav taub hau tso, rau yav taub hau ces lawv mam li dob. Tshav no ces tshav kub tsawv thiab ci ci na, thaij laib pom tsis tshua zoo nkauj. Teb chaws no ces lawv muab npua hlab tag ces lawv xuas diav kuam li no xwb na, tsis paub tias lwm teb chaws seb lawv ho ua noj li cas. Nyob teb chaws no ces npua loj npua me los yeej hlab yam ntawm no, muab hlab no tag ces lawv mam muab plhov xwb. Hlab li no ces yus mam xuas diav kuam dawb paug no. Wb muab kuam tag li ntawm no lawm, dawb paug li ntawm no lawm xwb, tshuav qhov me ntsis uas tsis los ces lawv yuav muab nqeeb coj los hlawv kom uas cov tsis los no nws kub hnyiab thiab nws ua pawv kom tag ces lawv coj mus tseev lawm xwb os. Kuv tus me ntxhais wb ua si tam siab xaab na, txawj ua si tshaj plaws li. Tsab tsab tsab, me ab tsab tsab, ua nib no no, tsab tsab tsab. Loj loj txhob txhob puav cia li, nws nco nws phob, nws phob tsis nrau nyob, nws nco nws phob mas nws quaj quaj taug, nws phob los kiag ces zoo nkaus li nws ua si kiag. Hais lus, hais nyob zoo os, kuv hu li Nkauj Tshiab os no. Hais lus mas, txhob khib khib, hais lus. Tab tom txog qhov txhob txhob puab, yog tab tom txog qhov nco nco niam nco txiv xwb, ib leeg nyob ib qho ces me nyuam nco nco yus tag zog li. Hnub ib nws nco nco nws phob ces nws cia li mob mob taub hau ces txhawj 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 nws ces thiaj hu kom nws phob los ces nws phob nyuam qhuav los tau ob hnub peb hnub no. Nws phob kuj tias nws phob yuav coj wb nrog nws phob mus thiab no ces yog hnub puav no seb puas tau tuaj ntsib nej tom ko. No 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 no. No no no, wb thaib na, wb thaib na. Txhob khib khib. Lawv ua hauj lwm ces kuv coj kuv tus me ntxhais wb los zov tom tsheb xeeb tom no, nws txhob txhob puab ces quaj quaj taug ces kuv tsis tau tes nws los ua hauj lwm ces kuv coj nws los nyob tom no ua si tom no xwb. Me ntxhais, los hnia me ib pas no, hnia no, los hnia ib pas. Lub mloog lus kuv thiaj hlub koj, kuv thiaj yuav qhob noom koj noj. Los kiag, los ib, ib, ib. Hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag mas, hnia kiag mas, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag, hnia kiag. Tsis kam li. Khib khib dwb na, txhob txhob muag muab thaib ces nws tsis kam hnia yus. Txawj txawj hnia yus os, peb thaum nws nco nco yus muab mus no los txog mas khawm nkaus yus mas muab yus hnia kiag, plhu hnia kiag yaj dab tab sis nws khib khib dwb ces nws tsis kam hnia. Mus ua si lawm, txhob txhob puab ces nws mus ua si na, mus ua si rau puag tom no los. Nyob teb chaws no ces muaj muaj av cuag li ces me nyuam ua si mas me nyuam qia nag cuag li, muaj av mos lub caij no muaj muaj tsheb xeeb thiab muaj muaj tsheb ces kev tsheb los sis tej qab vaj tsib taug no ces nws yeej av li av li no ces yus ces yeej tsis tau zoo hnav ib daim tshiab, tsis tau zoo rau ib nkag khau zoo ne, lo av tag li os. Muab plhov na, muab cov nqaab no hlawv rau kom nws daj daj ces thiaj kuam tau cov nqaij ces tsis qab. Tus npua nyob hauv qhov kub kub hnyiab no tiav lawm na, yuav coj mus tseev lawm. Coj mus tseev lawm sab tom thiaj muaj dej. Tam sim no kuj tuaj coob kawg li thiab, tuaj sib pab ua hauj lwm thiab tuaj ib chim khi tes rau lawv tus me tub na. Nqa mus tseev lawm, mus tseev rau sab tod, sab tod yog muaj dej lawv tso dej los rau sab tod ces nqa mus tseev rau sab tod na. Kuv tus txiv tsev thiab ib tug txiv ntxawm nqa mus tseev. Lawv cov ces tej zaum ua lawv ib plag ces lawv mam li los ua cov hnyuv lawm xwb. Tseev nyob rau sab tom no na. Nkawd ob leeg xwb cas lawv tsis los nrog nkawd ua hauj lwm li as. Tus npua kuj loj rau dig thiab os. Nkawd tsis muaj neeg los, nkawd ob leeg xwb. Cas lawv tsis los nrog neb tseev li? Neb mam tseev npua laib os.